Anyway, tikungona mademo ku Mozambique sitikudziwa kuti chikuchitika ndi chani kumeneko. Anyway guys, ndati tingogaila nako information imene ikuchitika ku Mozambique kuti zafika apa chifukwa chani. Nkhani yake tusiya patali. Nkhani yake ndi ya mademo. Koma mademo akubwera chifukwa chani. Nkhani yake ndokhudzana ndi zisankho. Khalani pompo, Malawian Cameras YouTube channel, like, share, subscribe, comment in the comment section. Tikulongosoleni mmene zingakhalire. Choyambirira tikudziwa kale kuti chipani cha Frelimo chakhala chikulamulira zaka 50. Chachotsereni atsamunda ma-Portuguese iwo akhalabe akulamulira kumangosinthana ma-president. Basi ndino chipani chimenechi panapezekaso gulu linaso lotchedwa kuti Renamo. Gulu limene lili mwina kunja litomaoneka ngati kuti mwina kunja hayi gulu lowukira makuti anyway muli mosemo nachonso chinakhasa akulimbana nacho akhala kulimbana ndi gulu limene lili mpakana nalo linangopanga fomu kukhala chipani chimenechi. Okay, before kukhala chipani akhala kulimbana ndi Renamo Frelimo for 15 years. Zaka 15. Renamo ichakagulu kokulimbana ndi ulamuliro umenewu. Chabwino unakhazikitsa chipani Renamo imeneyi. Mu Renamo munali munthu dzina lake Venancio. Bwana mwana kujugiza. Venancio Mondlane whatsoever. Munthu amene analiso mugulumo la Renamo. Wakhala mene mumu kumabera unazoto I think chipani chosaje na yonso chokulandira manuva kwambiri kuchoka kuboma. Then kena kunayiso anangoti ineyo ndisiyeni ndirani ndiphumufeko ndi anangoperform kako kuchokako amen mungoganiza 2 months before the elections. Mina so less than 2 months. Inangati 1 month ndi mawiki angapo. Anangochoka ku Renamo kuja ndikuyambisa chipani chake chochedwa kuti Podmesho, something like that. Yeah, Podmosh, something like that. Pepani maina again do vote labo. Podmosh. De Mondlane amene iyo ndi munthu nokuti nifana lokushapa kwambiri. Anthu amukonda. Imagine in 2 months anapeza kuti anaenda madala onse usiku ndu sana kupanga kampeni usiku ndu sana. Anthu anamukonda kwambiri mkulu amene. After zinapeza kuona kuti nthawi ya mavoti anthu avota panali chikhulupiriro kuti ayi munthu amene ndithu atani apambana anali independent oyima payekha mkulu amene. Then zinapeza kuti pa nthawi imene amaulutsa zisankho osati amaulutsa fa zisankho sanaulutse koma kudziwa kale unofficial results ichi amalengeza kuti kwakuti 4 kwakuti 2 kwakuti madera amene mkulu amaneka zoti kumene kuku anatipula kumene kuku anthu amakonda kwambiri apeza kuti akupeza mavoti ochepa amene akulamulawo mavoti ambiri. Then kenako anaona kuti chino chake sichili bwino pena pake ndi 2 madziwa aso niyo unofficial results yozira ababa zisango sana uluse kumabena ngasimba zabe pamakhala kuti ukuziwabe kuti ababa ndemene zapangiramo zachidziwikeyo zati akamalengeza alengeza kuti ndiwakuti nkhana chisankho siyachilendo ku dziko la Malawi tonse timadziwa. Then kuluja naike kuti akuluakule zisankho zaberedwa chimwe tingapangapa pa tsiku lakuti kuti tikupanga mademo. Then before kupanga mademo kuti mina mati upanga mademo lawyer wake Elvino ndi representative wa chipanicho Paulo Gwambe or something like that Gambe anapeza kuti aomberedwa ndi anyamata achiwembo. Panali pa bank. Lucky enough panali ma cameras. Video yake so imeenda ma WhatsApp ma group. Lawyer wa munthu amene yuyu
munthu amene ali ngati Pangolin waku Mozambique lawyer lawyer wake anaomberedwa ndithu ndikufera pompo koma mgalimotomo kumpando wakuseri wakumbuyoko kunali ndithu mzimayi amene anangogona galimoto ya tented samamuona panalinso mlonda amene anakabisala malo abwino ndi amene anapereka maripoti kuti panachitika zakuti anthu anabwera ndi kuwaombera anthu amenewa kupha lawyer komanso wa Mondlane komanso representative wawo. Anyway, izozo ndi zimene zikuchitika kumeneko zisankho sanaulutse ngakhale kuti nthawi youlutsa inakwana koma panopa it's like pali mademo akulu kwambiri 41 apha munthuyu 2 pali ndi mademo chakhangata apanga double paphedwa anthu awawa 1 2 nkhani khuza ndi kupanga strike kuti zisankho sizinayende bwino ku Mozambique. Anyway, pakadali pano president wa dziko la Tanzania zimayi amene uja Suluhu wapempha kuti kumeneko kuli ndithu kukhale bata ndi mtendere komabe molalo yambiri kuoneka zoti ikupita kwa mnyamata ameneyo amachiti Pangolin Venancio Mondlane amene even asilikali sometimes akumajambula ma videos asilikali umpanga support munthu ameneyo. Guys, zinazo zizikupezana nkhani ndangoba machidule kuti mwina mwake tidziwe kuti chikuchitika njani ku dali limeneli ku dziko limeneli la Mozambique. Guys, don't forget to subscribe, like, share and comment in the comment section. Malawian cameras, bye.